International Indigenous Day. Abo chini Tripura ni, chini Tiprasa rokni bagwi kaisa historical event. Boni bagwi tini Ambassa o bo jai jai khai no chini netritwo rok, block president, tai juda juda mal gwnang post tongnai rok, bwrwi rok bo sikla jotono oro je phainai norok nukha na, jotoni bwkha o mwkhango kwchwng kwchwng khai tongo chini bwkha. Ha sakao phaimani chwng haikhe khlaijago. Tini obo chwng aste khulogwi 2005 o globalize wngkha. 2002, 2003 ang thangkha, Indigenous Day United Nation o phaikha 2003 o. Khe 2002, 2003 o bisi kwnwi no ang bo Geneva thangwi World Indigenous Day rogo chwng kok ma sakha. Tini chini Tripura bo chwng chini borokni je bwkhao freedom tongmani, tongthokjakmani, je chini indigenous borok bo ha sakao United Nation bai chwng recognize wngjakkha, chini odhikar, chini ha saka, chini kok, chini uniform rok joto bo globalize wngkha. Aboni bagwi tini chwng Raipasa bo abo chwng ma palaio. Tripura tabuk jora ang khobor manpaiya kho, juda juda jagao jar jar level o abo tini palai tongo. Chwngno je chwng to mark the day of Indigenous Day, Tripura Motha is responsible to send all the messages to all the places.